Revelation kiti John henga Thuphon bung 18. Babylon khopi chim. Chang 1. Hiche jou chun vantil thunei tah achom khat vana kona ahung kumlhah kamun, aloupi chun vannoi leiset asalvah soh jengin ahi. Chang 2. Ama chun aw sang chungnung tah in, Babylon khopi chungnung chu achim tai, achim tai. Thilha ho chena le lhagao boh ho jouse kihenkhomna, chule vacha boh thet umtah ho kihenna bom asoh tai. Chang 3. Ajeh iham itile amanu ajon thanhoi joh a kona lunghana lengpi ga joh a chu chitin namtin kisep lhu gama ahi. Vannoi leiset leng ho amanu chutoh ajongun, chule amanu nomsa vala kona vannoi leiset sumkol vei ho haodoh gama ahiuve, tin asamin ahi. Chang 4. Chujouvin vana kona hitia kisei hi aw achom khat kajan ahi. Vo kamite, nangho amanu chonsetna chu nachan khah louna dingu le amanu toh nakisuhgamthah louna dingun, amanu a kon chun hungdoh un. Chang 5. Ajeh chu amanu chonset vana akidong hel tan ahi. Athemmona chengse Pathen in ageldoh ahitai. Chang 6. Amanu napeh bangbang u chun nanghon jong amanu chu pethuh un. Chule ama thilbol dungjuijin ajat nia ajat nin phulah un. Achopolna khona chun ajat nin chopolpeh un. Chang 7. Akiloupisah le akinomsah val bangbangin suhgentheiyun, sulunghemun. Ajeh iham itile amanun alungthimin, keima lengnu a tou kahin, meithai kahipoi, itih chan hijongle lunghem ni mulou ding kahi, ati. Chang 8. Hijeh a chu thina, lunghem chule gilkel, hicheng chu asuhgentheina a amanu chunga nikhat lhuna lhung ding ahi. Chule amanu chu meiya kigouvam ding ahi. Ajeh iham itile amanu chunga thutana Pakai Pathen chu chungnungtah ahi, ati. Chang 9. Chule vannoi leiset leng ho, amanu jonpi ho chengse le nomsahpi ho chengse chun amanu kigona meikhu chu amu tengule amanu chu kacham untin a-op achupchup jeng dingu ahi. Chang 10. Chule amanu nat thohgim chu kicha a gamlatah a dinga, Ohe, ohe, Babylon khopi chungnung, khopi dettah, nadanauve, nidan kah khat sungin nachunga thu kitanna alhung mai jeng tai, ati dingu ahi. 11. Chule vannoi leiset sumkol vei ho jongin amanu akauvin alhasetpi lheh jengun ahi. Ajeh chu amaho kiveina thil, 12, sana, dangka, khisong mantam, twikoh chang, tonjih pon, pon sandup, lungpon, pon santhip, thingnamtui mantam jouse, saiha kisem le bel jouse, chule thing manlu a sum enga, thih le songval a kisem kong le bel jouse, 13, thingthal, aisaga, thingnai, gimnamtui, kinu ding thao namtui, bego, lengpi ga ju, olive thao, changbong suhlou chang, bong le kelngoi, sakol kangtalai soh, chule mihem hinkho hichengse chu koiman achohpeh talou jeh chun. 14. Chule nangaicha nalhangai ga ho chengse chu nanga kona chemang gama chule ahoi le thilval chengse kisuhmangpeh nahitai. Mi koiman hitiho chu itih chan hijongle amu lou ding ahitai. 15. Thil chuchenga amanu haoa kona haodoh sumkol vei ho chengsen, amanu nat thohgim chu akichan, gamlatah a dingin amanu chu akachamun alhasetpiuvin. 16. Ohe, ohe, tonjih pon nem le pon sandup chule pon santhip kisila, chule sana khisong mantam, chule twikoh changa kijem khopi chungnung nadanauve. 17. Nidan keh khat sungin nei hijatpi amang hel jeng tan ahi, atiuve. Chule kongtol miho jouse, konga kitola muntina vahle ho le kongkhao lhale ho, chule twikhanglen kilon ho chengse, hitiho chengse chu gamlatah a adingun. 18. Amanu kigona meikhu chu amuvin, hiche khopi chungnung toh kibang hoiya ipi khopi um am, tin asamun ahi. 19. Chule amaho chun aluchung uva leivui akithekhumun, kapkap le lhasetah in, O he, o he, khuche khopi sumhao vanga twikhanglen na um kong neiho haodohna khopi chungnung chu adanauve, nidan kehkhat sungin amangdel jengtan ahi, tin asamui. 20. Vo nangho, van le mitheng ho, chule solchah ho le themgao ho, nangho amanu chungchanga khun kipah thanomun, ajeh chu nangho chunga thu kitan chu Pathen in amanu chunga thu atan ahitai. 21. Chujouvin vantil hatchungnung tah khat in sumhei lheh lheh songlen tah khat adomin twikhanglen a aseplhan, hiche banga chu Babylon khopi chungnung chu hasea kiseplha ding ahi. Khonung le itihchan hijongle kimu kit talou hel ding ahi. 22. Chule selengdah tum ho selengdah tum gin, lathem ho lasah, sumkuli mutte ho sumkon gina imatihchana nalah a kijata lou hel ding ahi. Chule khut themna got chom choma thema khut them nalah a kimu talou hel ding ahitai. Sumhei gin jong nalah a kija talou ding ahi. 23. Imatihchana nalah a meivah kivah talou hel ding ahi. Chule nalah a mounu le moulang o kijadoh talou hel ding ahi. Hichu sumkolvei ho chu vannoi leiset pipui ho milen milal ahiuva, chule nangma doi choiya namtin vaipi alamvai jeh ahi. 24. Chule themgao ho le mitheng ho thisan chule leiset chunga kithat jouse thisan aboncha hiche sunga hi kimudoh ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse dingin phatthei boh peh tauhen.